Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Бүгүн Дьокуускай куоракка сэрии уонна тыыл бэтэрээннэригэр бырааһынньык тэрийдилэр. Санатан эттэххэ, Саха Республикатын Ил Дархан Егор Борисов ыйааҕынан быйылгыттан 2015 сылга диэри сэрии кыттыылаахтарын сыла биллэриллибитэ. Бу чэрчитинэн республика үгүс тэрээһин ыытыллар. Сэрии уонна тыыл бэтэрээннэригэр туһаламмыт бырааһынньык остуола хайдах эрэ урукку кэм эйгэтин санатарга дылы. Сэрии кэминээҕи ырыа ылланна, ол сыллары санатар хоһоон ааҕылынна. Тэрээһин кэмигэр үтүө куорат түмсүү ыччаттара Улуу Кыайыыны уһансыбыт бэтэрээннэргэ барҕа махталларын тиэртилэр, уһун дьоллоох олоҕу баҕардылар. Сегодня организовали фуршет для наших ветеранов, где пройдет концертная программа. Это у нас будут танцы, песни, подарки. Ветераны смогут насладиться той обстановкой, когда они в молодости также проводили свои ретро-вечера. Балаҕан ыйын үһүс күнүгэр тахсыбыт Саха Республикатын Ил Дархана Егор Борисов анал ыйааҕынан республикаҕа бэтэрээннэр сыллара биллэриллэн турар. Ол быһыытынан ытык дьоҥҥо сүрүн болҕомто ууруллар, үгүс тэрээһин ыытыллар. Оннооҕор ол биһигини сэриилээбит ньиэмэстэр Америкаҕа даҕаны бэтэрээннэрин сүрдээхтэрин урут сыаналаабыттара. Оттон биһиэннэрэ буоллаҕына кыайан сыаналаабат буолан хаалбыттара. Пенсиябыт даҕаны кыра этэ. Бу хойукку сылларга арыый дьон өйдөнөн туруорсуу элбээн онон билигин арыый да үчүгэй буоллубут. Хомойуох иһин, сылтан сыл Саха Республикатын үрдүнэн сэрии, тыыл бэтэрээннэрин ахсааннара аҕыйыыр. Онон уоттаах сэрии кэмигэр өстөөх булдьатыттан толлубакка, Улуу Кыайыыны уһансыбыт бэтэрээннэри ытыктаан туран, бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ хаҥылыы араас үлэ ыытыллара саамай тоҕоостоох. Александр Колмогоров, Василий Слепцов, Саха телевидениета, Дьокуускай.